Nute hon, Pathen vahchoi la nasah u angai jong angai in, nathem mong mong uvin, kipa aumin. Tuni lha in, nini channa, i revival program a dingin, Thuphon bung 3 chang 14 a pat a 22 chan, Pathen thu ana sim u hite. Thuphon bung 3 chang 14 a pat 22 chan. Chule Laodicea a um houbung solchah henga hitin sunin, Amen le tahsan umtah, chule hettohsah dihtah Pathen thilsem ho bul chun hitin thu asei e. Keiman nathilbol kahenai, nangma vot la navot pon, sa la nasapoi. Navot le vot ngalin, nasat le sa ngal le chun pha kasah ahi. Hitichun sa la nasapon, vot la navot pon, alum heu bep nahi. Hiche jeh a chu kakama kona kakhondoh ding kon nahi. Nangman kahauve, sum kakhole, imacha kalhasam poi natin ahi. Ahinla nangma tah ada pen, khoto umtah le vaichatah, mitcho, chule sagoh keu nahi chu nakihet poi. Hijeh chun nahaona dingin meiya kisong jola kilha theng sana, chule sagoh keu nahina jachat kiphon louna dingin ponbang sil ding nanei theina dingin chule nakhomu theina dingin mitnu ding mitlou hicheng chu keiya konin kichoh in tia kathumop nahi. Keiman kangailut chan chu kaphosal a kasuhgim ji ahi. Hijeh chun nangma tompan lunghei in, ven, keima kotkhah bula kadingin kot kakiu jinge. Mi khat touvin ka-ogin ajah a, kot ahon a ahile keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. Keiman kajo a, kapa koma laltouna katou banga hi, ajouva chu kakoma kalaltouna a katousah ding ahi, ati. Nakhang neichanin houbung ho jah a lhagao thusei hi ngaihen. Pathen in thutheng simnau ichan cheh din phatthei boh piu hen lang, Pathen koma taona nei ute. Lungsetna kidim kapau Pathen, tuni lha hiche Pakai kahoubung mite ka-it tahte ho toh Revival program anina nilhah Pakai nangin kaikhomna program te ho neimusah jal uvin nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Khosunga Pakai Pathen, thina mitsinna ana um jongle Pakai, nangin Pakai nachate neilungset uva, nathu le nalate ho a kitilkhou a, kilhamona Pakai khat le khat, tuni in Pakai hitobang phat neipeh uva, akapte kappi ding le lunghemte lunghempi dinga, nangin Pakai tahsan chate neikounau hi loupi kasauvin, hitobang thokitna Pakai kanei jal uvin namin kathangvah u ahi. Tuni lha in Pakai nangin nalhagao thengin thu hinsei inlang, kalungkotte ho honga Pakai, nangma neihoupi nanom u, neingailutnau, neiphonau, neihilnau, nangma kengbula Pakai, dilsu a tao jing ding le nangma hol jing dinga neikounau hi, tuni in athahbeh in nathu mangcha phatthei in boh dingin, Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. June tarik 23, 2018. June tarik 23, 2018 chun Thailand gama Wild Boar Soccer Team kiti football team, Wild Boar kiti ngalchang team ti di dan ahin, eiho paon seileu hen. Pasal 12 chu a coach pau toh football apeh jou uvin, exercise ho ima ho abol chai uvin, Thamluang Nangnon kiti kokhuh songko a chun gakihuila ding le gavahle dingin Thailand gamkai a sahlang Northern, Chiang Mai sahlang deu a khun agache uvin ahile, ipi ti tam itile kokhuh sunga chun alut uvin, a cycle ho polanga koiyin, asunga alut thu un ahile, alut be, alut be, alut be uvin ahile, ahetlou kah uvin kokhuh sunga aum kah u chun go ana ju in, go ahung jut jeh chun twi ho chun alutnau kosung abang le akom lai, abang le asang lai um chu atong lai jouse chu twi in ana dip tan. Hiche kokhuh sunga chun kilometer 4 a thuh, kilometer 4 a thuh na. Hilai pat a Thingkangphai tobang, ahiloule hilai pat Lingsephai tobanga gamla ahi. Twi ahung jeh a chu akikhin, akikhin u le akokhong, aningchan chu galhung ahitauvin. Hilai muna chun aum den tauvin. Kilometer 4 a thuh mol lentah noiya hin a-oh den tauvin. Ni 18 sung, ni 18 sung chu muthima, khovah umlou, don ding tui umlou, neh ding umlou, genthei tah in a coach pau toh pasal 12 chu Tham Luang Nang Non kiti cave kokhuh sunga chun aum den tauvin. Ni 9, ni 10 aum jou u hin, ipi ti ham itile, ni 9 aum jou u hin, British diver, scuba diver kiti, British mi ni hin, diver hon, hilai muna sender ho ipi ho aum jeh chun, agahol lhon in ahi ahile, hiche ho chu agahol doh uvin aumnauva. Hiche a kon chun mihon, hilai muna hin, i football team ho, chapang, hiche ngalchang team iti ho, wild boar team iti ho, pasal 12 le a coach pau chu, abon uva hi kokhuh sunga chu, hiche songkua chu oh den ahitai ti ahin hedoh uvin. Amaho lah a tuni lha in hiche oh nau thu chu isei nom u ahipon. Gollhang chapang khat kum 14 beh. Amin chu Adun Sam On kiti, Adum San On kiti pa chu Christian ana hi. Adang ho jouse chu Buddhist ahin. Ama bouseh kum 14 a chapang Sam chu Christian ana hin. British ten hiche lai muna chu tui noiya chu hung kijap uva, galut uva, amaho agamudoh u chun, amasapen a ahoupi thei u chu Adun Sam ahi. Ajeh chu ama Christian ahi jeh in English school a ana kai in pao, English pao ahe in, aloite ho ding chun pao aledoh peh in. Hiche jou chun ipi ti ham iti ahile, ni 18 sung chu mi 10,000 in, mi 10,000 in crore 100 liter tui, tui crore 100 tui chu mi 10,000 in na atong uvin, tui chu apomdoh uvin, amaho lahdohna dingin. Abon uvin, ni sottah aboipi jouvin, ni 18 jouvin, July tarik 10 chun, amaho hi lahdoh in ahung um uvin. Lahdoh a ahung um jou u chun, news hon, ahung potdoh ho jouse chu hospital a ajen nauva hin, angaichat ipi ham, neh le chah, ahilou le lou le ai, oxygen ijakai bol jouvin, doh thei, houpi thei, ahung hi phat u chun, amaho lah a Sam chu news hon ahoupi uvin. Sam, ni 18 sung chu muthim lah a ipi nabol am? Nalungthim a ipi hung kilang am? Ipi nabol am ati lai u chun, Sam in, vahchoi la khat bou kasah e. Hiche vahchoi la kasah chu ipi ham iti ahile, 10,000 reasons for my heart to sing. Na. Ka Pathen, nangma vahchoina dinga hi, keiman ajeh kanei chu naphatna ho hi, 10,000 sangja a sim joulou kadinga naphatna ho jal in namin kathangvah e. Sam, Adun Sam. Mol lentah noiya, tui in nankhen uva, muthim lah a, jun le tha, neh le chah umlouva, kichatna toh, tijatna toh, nakicha lou ham thi ding, tia le, thi ding hilouvin. 10,000 reasons for my heart to sing. Kalungthim in Pakai naphatna ho hi, 10,000 veipi hi, nangma vahchoina ding ajeh kanei e na. Navahchoina ding lim le mel kanei laisen, navahchoi inge ti banga chu, 10,000 sanga tamjo hi, navahchoina ding ajeh kanei e Pakai ti hi. Hiche la bou chu avel avel in kasa in. 1,000 vei sanga tamjo, ni 18 sung chun hiche la chu kasa e. Tuni lha in, Thuphon bung 3 chang 14 a pat 22 a, ihoulimna ding uva. Itobang houbung ihi diuvem tuni hin Bijang ECA Church hi. Pathen lungsetna laiyin Churachandpur sunga dingin a central laitah iti dadem ahilou le munpi laitah Pathen in eikoi uvin. Pathen phatna ho, Pathen in phatthei ana bohna, Upa Jangam, Pa Jangam ahin, Pa Solun te ho, U Ngamboi te ho, Pathen in ana manchah a lamkai masa ho, Reverend Thangchungnung te ho, ahilou le Pastor Doujapao te ho, ECA in eina vil lai ho, revival ana lhun lai ho a, Pathen aphatna tuni hin ECA Bijang houbung in Pathen vahchoina dinga point ijat nanei am na. Sam Adum in, keiman, 10,000 sanga tamjo, kokhuh sung hijongle, kathi ding kon hijongle, Pathen vahchoina ding ajeh kanei nalai e, ana tin ahi. Tuni lha a dingin ithupi diuvin kadei chu ipi ham itile, lum hiu hiu Christian. Na. Lum hiu hiu Christian. English pao a chun lukewarm Christian. Janlhah isei bang uvin, Pakai Jesu kamcheng tah ja talou. Jesun mithi ho akaithou mulou. Jesun mi 5000 vava ho lah a chang lah nea panglou. Ahivanga Jesun thil kidang abol ho, mitcho ho kho amusah, bon alah a amit a akoipeh le kho muthei ho. Ahilou ahile apon mang athamkhah jeh a, athisan longlong nu damna ho. Amit a mulou ahivanga, amu ho sei ja ho. Second generation Christian. ECA gamsunga Pathen in revival alhunsah ho ana mupha talou. Ahivanga inu ipa te hon ineo laiya eina seipeh ho ana japha nalai Christian ho. Lum hiu hiu Christian. Laodicea houbung hi Jesu Christa asunga um talou. Jesu apolanga um ta houbung. Ijeh inem itile, bung 3 chang 20 ana chun, ven keima kot a kadingin kot kakiu e. Jesu asunga um thei talou. Jesu houin sunga umlou, houin polanga pat a kot kakiu e. Koiham khat in ka-o aja a kot ahung hon ahile, kasung lhah bep ding ahi. Ama toh an kajon khom hon ding, kaneh khom ding ahi, atin Jesu in Laodicea houbung koma lekha athotna a chun. Jesu asunga um talou houbung. Tunin hiche houbung ikha uva ahile, athah beh in kasopite ho ikigel phat diu nom um kasan ahi. I Christian hinau hi Pathen vahchoi la al thei talou, Pathen koma kipa thuseina ding um thei talou. I kama thu le la hung soh ho jong, o, gentheina le, Paopu film a la bolpan, maona ngen, maona ngen, maona ngen ti bangin, maona ding ngen, lungdonna ngen, kana ngen, lhisona ngen, ahilou ahile, tijatna ngen, lungdonna ngen a, nadim laiya jong, adun sam banga, I have 10,000 reasons for my heart to sing. Na. Pathen vahchoina dingin 10,000 val point kanei nalai ana. Laodicea Church chu khatna a Jesu asunga umlou. Nina a Jesun Laodicea Church ana seina chu ipi asei em tile, Vo Laodicea Church, nangho hi tui lum, sa jong sa lou, dap jong dap lou, lum hiu hiu, chujou tengle a-alna jong um talou, kakama kona kakhondoh ding kon tabang nahitai. Tijat umtah mai houbung. Ahouin chu la kinei. Vahchoi la jong kisa. Missionary jong kichom. Sunday seh le Pathen kivahchoi a, Sunday school jong kila. Houbung sunga jong pastor, evangelist ahilou ahile Pathen natong ja um tahtah dima kium. Ahinla i houbung sunga i Christian i natna pau chu Jesun kakama kona kakhondoh ding kon, kasetdoh ding kon, kapaidoh ding kon nahitai eiti kha diu chu. Nalou ham na. Tuni in ikha diuvem ti hi ina kikhol diu nom um kasan ahi. Mi pakhat hi houin khat a kum 60 hiche houin a chun akikhom in. Apen a naolhan, anu le apan nao akilhanna mun houin ahin. Hiche houbung member chu ahi ngeiyin, baptize achanna houbung ahin, ajinu deitah toh akichenna lhon houin ahin. Hiche houbunga member jong ahin, lamkai jong ana hikhan, ahinla ahung teh phat in, ahung vaicha tan. Houin chu akhangtou, akhangtou in, houin sunga tiles hoitah tah, granite hoitah tah ahin to tauvin, touna ho jouse jong sofa set ahin bol tauvin, technology hoitah tah amun amun ahin ahin koi tauvin, houin sunga kikhom ding ho chu biometric ngen changin ahung kikhom tauvin, akhut uva kona thumb impression abol uva ahile bou lut thei member hina ahung hitan. Houin sunga kai ding ho jouse jong chu coat hoitah tah, numei ho jong chu dress hoitah tah, ponve man tamtam, kivet lou ho, vet lou ho, ahilou ahile sil lou cheng lou ho chu asunga lut phal ahi tapon. Hichepa chu tehse mama ahitan. Kum 60 jen hiche houbunga member ana hina chun, nikhat chu houbung lamkai hon, Pa, nang in a ana kichol tan, hung kikhop da tan. Ajeh chu nateh val behseh in, nasangkhol ho hi akhanga sop lou ahitai. Nanamse ajo le nang jeh in mi thah thah ahung o, hung kikhom kha hile phalou ding ahi atiuvin. Tehsepu chu akikhopsah tapouvin. Ahin Pathen ni ahung lhun teng le chun, alungsunga lhagao a kikhop nomna pa chun, Pakai angailutna pa chu aphu tuntun in, in a um ding akigot jongle um thei louvin, houin lang chu ahin jon thotho in. Houin maiya alutsah lou jeh u chun aning lang hi avel jin. Hoilai muna chu sound speaker gin chu kija ngai am? Hoilai muna chu Pathen thu kisei abon in kaja thei dem tin, akol adol le adol le in ahinla, atehse tah jeh chun thu jong la jong kisei hong phatechan aja pon. Abang le window panga aga ngai jin. Hiti chun avale avale na a chun thusim ahi jeh in, houin chu vel ni vel thum avel jouvin mun khat ahin Jesu toh ahung kisuto tai ti chu. Aman jong Jesu chu ahetan, akhut avel le thingkil maha ho amu tan, Jesu ahi ti ahet phat chun Jesu koma, Pakai, nang apolanga ipi nabol ham? Jesun ama aven, Kacha, nang apolanga ipi nabol ham? Pakai, hiche houbung hi ka it mama ka houbung ahi. Ka penna kanu le kapan eina lhanna houin ahin, baptize kachanna houin ahin, kajineina houin ahin, hichea lamkai jong kana hin, hiche houin hi kangailu mama jengin, nisih le kikhop lou ding kati jongle, kalungthim a nathu nala a nangma vahchoina ho kasa nomin, kakikhom nomin, ahinla houbung lamkai hon eikikhopsah nom tapouve. Ajeh chu ka coat ho, kasangkhol ho hi alui tan, anamse tan, kakengchot ho hi ato apanin ahom gam tan, kavon ahoilou jeh in hung lut tahih in eitiuvin, nateh val tan, natou tan eitiu ahi. Ahin, Pakai, nang ibola sunga naum lou ham tile, Jesun, Kacha, lungkham hih in. Kei jong kum 5 sung hi hiche houin sunga lut ding kagot ahi. Ahinla kum 5 sungin kei jong kalut thei poi. Eini hilaiya thingphung lim a hin eini tou hitin, Pathen vahchoi khom hite. Tuni in thusim a hin kasopite ho, Pakai Jesu in jong alut theilouna houin ihi kha diuvem? Pathen in phatthei eiboh untin, houin jong lentah hoitah in sah diu ahi. Sum le pai jong tamtah Pathen in phatthei eiboh untin, missionary jong tamtah soldoh utin, hiche houin a konin revival jong hung lhung kit hen lang, chujou tengle ihouin u jong hi mi tamtah a dinga, ECA pumpi a dinga kithangatna thei houin hung hihen. Amavang alaiya Jesu, pulpit a Jesu, aphat thu le la kisei jouse, kisa jouse a, Jesu chu alaiya hilou ahile, keima kot a kading e, kot kakiu e. Kum 5 ahitai. Lut ding kasomin, eiphal pouve, eilutsah pouve. Kakam a kona kasetdoh ding kon nahitai, eiti kha diuvem Pakai Jesu in? Hiche John, ngailut John in Pakai Jesu Christa jal a bolgenthei a um a Patmos twikol a aum lai chun, Pakai Jesu akoma gakilah in, tua Turkey itiu gamsunga Asia Minor ana kiti houbung sagi ho koma chun lekha thot dingin lekha ana thot in, houbung ho khat khat koma chun alhahsamnau, ahoinau, ahilou ahile abolphatna ho chu apahcha in, alhahsamna ho chu alhahsamna bangin hitichun ana sei in. Hiche ihet theina diuvin, hiche lai phat a Rome lengpa, lengho leng kiti Kaisar 12 ana um in, athupi dehset ho lah a chun Julius Kaisar ahin, asopinu chapa ama athi jouvin Kaisar Augustus ahin, Kaisar Augustus phat laiyin Jesu apengin, hiche jou chun Tiberius ahin, abana Nero ahin, Vespasian ahin, hitichun aban abanin Kaisar 12, gitlouna kidim Kaisar, hiche ho lah a agilou pena kihethei Domitian ana hin. 86 lah vel a pat 92 lah chan, 96 lah chan hi AD hi ama hi Rome te leng ana hin. Evil, evil, evil. Phatlouna a kidim, mi gilou, mi phalou chungnung ana hi. Ajinu koma, Pakai Pathen tia neikou ding ahi ati. Ajinu chu Pakai Pathen akitisah in. Laltouna ahung tou chun, eiho Biren bang le Modi bang le Amit Shah bangin gitlouna kidim ahi jeh chun, amasapen in alenggam a miho chu mi 2500 hi athasah in, ajeh apol bei in. Hiche thisan a kon chun agamsunga ipi asei ham iti ahile, koima neideh lou diu ahi, ati. Nashmian kiti ho community gamkai khat in ama douna in protest abol uvin ahile, akiphin un ahile, ipi asei tam itile, "I cease you to exist in my kingdom." Ka lenggam sunga nangho hi umlou dinga permit kapeh ahitai. Abonchakei uvin athat gam in. Hiche atha gam bouseh chu ajole ka senator ho, ka MP ho, ka MLA hon he hih khante atin, senator ho jouse chu nilhah ankong thupi tah in abolsah in, atouna diu phatechan abolsah in, pon vom ngen in akisilsah in, hitichun atounau masanga chun alhansong diu adopeh in. MP, eihon Member of Parliament iti ho tabanga, Senator, Proconsul, Governor, a subject leng ho le Senator ho jouse chu dining table a atousah in, a table masang uva alhansong u akoi in. Koi hile, kei dou penpen chu nalhansong u toh bu naneh tha diu ahi. Koiman ama douna in ima abol ngam poi. Aman ipi abol jui ta ham iti ahile, lenglen, lenggilou, thunei vaihom thei ahi. Agamsunga proconsul ho, governor ho, thunei vaibol len ho chu akou khom jui. Abonin line in atousah in, nang, nagamsunga lamlen nasem phai, apha nai. Ahinla tax napeh ding bangin sum hi, hiche Rome te treasury a hin sum hi alut ding bang alut poi. Akit tengle, kum kit tengle sum ahung lut ding banga ahung lut lou ahile, nathaomei kasem mit ding ahi. Nang, nabol aphai. Lamlen nasem in, namipite nalunglhaisah in, tax phatechan napen, ahinla, lengpa toh kijahmatna hi nanahsah poi. Nabol johsah ahile, kakam a kona kakhondoh ding nahi. Nalaltouna kalahpeh ding nahi. Nang, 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 nang aphai, nang napha poi, nang nagilou e, nang nakhut e, nang nabol pha nai. Hiche chu Domitian kamchang ahi. Hijeh a chu Rome lenggam a um ho, Christian Asia Minor a um ho, Turkey tulai a gamsunga um Asia Minor a houbung sagi ho en lang, Rome gamsunga, Alexandria, Egypt lang en lang, Israel gamsunga Christian houbung ho jouse chun hiche kamchang, hiche tabang pao chu ahet u ahi. Ipi jeh ham itile Caesar Domitian kamchang pao ahi. Aman ipi abol ham itile, upa 24, von kang ngen changa kivon. Domitian chu alaltouna a pat a hung dindoh tengle, a choir ho chun ama vahchoi la asa jiuvin. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, loupina jouse nanga ahi, lalna jouse nanga ahi, tin upa 24 chun ama vahchoi la asa jiuvin. Ephesus a hin apenna mun ahi jeh in a birthday tengle ahung ji e atiuvin. Ephesus kholai sunga ahin jot tengle choir ho chun vahchoi la asa, mi jouse bohkhup a, hiche Domitian chu ahou uva, ama chu Pathen ahi tia ahou tengle, koi tabang Christian ho hilai a um kha a, bohkhup a ahou lou chu nang humpi kul a, nang sakei bahkai toh, nang nalol kitan ding. Hiche tabanga mi phalou, evil, evil, evil. Mi gilou. Tulai in kasopite ho ngaito teu. Nang le kei in ipi ham i complain u Pathen i houna uva. Gojut jeh a kikhom peilou ihiuvam, chate exam jeh a kikhop hahsa. Ahilou ahile gal le tol jeh a kikhop hahsa, office a natoh ding jeh a kikhop hahsa. Ahilou ahile katou ngap poi asot e. Ahilou le insunga bu kane hah e. Ngaito teh diu Pathen i hou hi nom val behseh lou ham na. Amaho vang o, ka professor pau, Chris Hancock, Oxford University a professor ahin. Aman aseina a chun ken Israel sangin Turkey gam a Cappadocia kiti, Smyrna, Ephesus kiti, houbung masa ho umna ho chu kavil thanom jo ahi ti chu. Khatvei Cappadocia kaga che, atin aman Chris Hancock in. Kaga chena a chun, o, Christian masa ho chun Pathen ahou nau chu, tulai ho Pathen hou tabang ahi hel e ti chu. Songko noiya dan khat, abana ilut kit le dan ni catacomb atiuvin na amahon. Adan ni na bana ilut kit ahile, adan thumna a chun, hilai muna chu Pathen nahou jiu ahi ti chu. Songko noiya, underground. Lei noiya Pathen ahou e ti chu. Hilai muna chun kahinkho tongkha penpen chu ipi ham iti ahile, banga hi houbung masa ho, Christian masa hon ana sut ho chu, hiche thuchang chu ahi ti chu kahinkho tongkha chu. Polycarp in John ahe in, John in Mary ahe in, Mary chun Pakai Jesu ahe. Polycarp in John ahe in, John in Mary ahe in, Mary chun Pakai Jesu ahe. Hijeh chun kathu jah u, kamit a kamu, kakhut uva katham kha u, hiche chu tunia nangho kaseipeh nahiuve. Jesu Christa tahsan in, ama jenga bou chu vah le huhhingna le kipana um ahi ti chu ngailut John in asei chun. Hiche Laodicea houbung hi tuni in i point uva khatna a amaho thil thum ana sei u hitin, eiho toh ana kitekah u hitin. Itobanga eihon jong ajole Laodicea houbung banga hi lhahsamna ina nei kha diu vem ti hi ana veleu hen nom um kasa in. Laodicea muna hin thil thum ana um in, hiche lai phat a dinga chu kidang tah ana hin, khatna banking system. Kum 2000 masanga chu Laodicea te hin bank ana nei u ta chu ana. Eihon Tuibonga bank inei nau asot naipon. Salbunga SBI inei nau abang le kiladoh, abang le kikoi, asot behseh naipon. Churachandpur sunga ATM amasapen hung um jong tamtah ahe i um diu ahin, asot naipon. Ahinla kum 2000 masang chun Laodicea muna hin banking system ana um tan. Laodicea te hi mi hausa ahiuvin. Agam u chu phaicham nomtah twikhanglen toh kinai ahi jeh chun, achesuh achetou jouse dinga chu commercial mun ana hin, eiho gam a dinga Mumbai tobang, Moreh tobang Manipur a dinga, Burma le India sumkolveina kingahna mun iti dem Moreh tobang iti dan ahin. Hijeh chun ahausa mama jeng uvin. 60 AD chun ling nasatah a kiho jeh in, in tamtah achimin, akhopi chu nasatah in suhset in aumin. Rome a pat a Kaisar lengten Nero in kithopina sum apeh le ana la nom pouvin. Keima ho le keima hon kakisah phat kit diu ahi tin, amaho le amahon akisah phat uvin. Hiche banking system anei nauva chun, koi tobangin coins ahiloule sum, sana dangka anei ho jouse chu bank a akoi ahile, kum khat sungin a interest tamtah tah sum amuvin na. Hiche system a kona chu amaho hi, mitin mitang khopi len ho, akoma kilometer 6 vel a um Colossia kiti ho, Ephesia ho, Smyrna kiti ho, ahiloule Macedonia kiti ho, Philippi kiti ho, gam chom chom chun Rome gam sunga, hiche Laodicea muna chu bank a chu sum akoi uva ahile, a interest toh amu jeh uva chu, thanom a hiche gam mipite a dinga hung chu hausatna phatah ahiuvin. Hilai muna chun Christa houbung jong aumin. Christian te ho jong bank a natong aumin. Christian te ho jong asum apai nei sunsun u bank a akoi u le ahausa hung um tauvin. O, Christian masa hon, sana dangka kanei poi. Ahinla kanei sun napeh nge, Nazareth Jesu minin dingdoh in lang lam jot tan ti chu. Sana dangka kanei poi. Pastor khat hi houin a sum tamtah collection kidong ho soma khat ho hi adong khom in, phatechan sum ho chu akoi in. Nikhat hi executive director amaho church a alen pen pa ahung ni chun, vetsah ding ago in store room a hin sum le pai tamtah anei ho jouse chu vetsah ding ago in, Pastor lenpa chu kikhop kikhen in apui tan, ven director pu, hiche houin a kona soma khat ho sum le pai, eiho houbung a dinga, association a dinga sum kakholdoh ho hi, ven atile, pastor pan sum ho, sana dangka ho jouse chu ave in, akinunghei in, i Pakai nungjui masa hon vang sana dangka kanei poi. Ahinla kanei sun chu Nazareth Jesu min in lamjot tan ti chu ahi na. I Pakai u chu sana dangka tamtah kikhol ho a kipah ahipoi. Ahin Jesu nanei hinam? Jesu na insunga um hinam? Jesu nangma lungsunga cheng hinam? Ti chu Pastor Lenpan ana sei e ati uve. Hiche lai Laodicea mun a hin houbung mi ho ahaosa tauve. Sum le pai anei phat uvin, Christian te huhhingna thupha lhangsam ding phat anei tapouvin. Bank a natoh ding athao anom tan, sum veipung ding athao anom tan, in hoihoi kisah ding athao anom tan, tuni in kasopite ho ven. Mi nei hetlouna muna, thinglhang lang gama, Thangting mol khel langa ahiloule, Haopi range langa, Singngat khel langa, hoilang lang hama, ahiloule Saikul lang ham khat a, sum athoi a peh a, atonga phou tamsena hoba, kani lei bolna ham, ipi ham khat farm bolna ham ahiloule, sum holna a, atheng atheng lou, abuh atheng het talou a. Haosatna thei popo le, in hoi neina thei popo le, jeep le car hoi neina thei po le, chate chopna ding, ahiloule houbunga jong sum tamtah tah pe kit nalai na. Pathen jong bribe bol ding kigo leu ne. Jesun vang, kahao e nati. Sum kanei e kahao e nati. Ahinla mi vaicha nahi. Sagoh keu nahi, mitcho nahi ati chu. Tuni in kangailut Bijang houbung mite ho, kigel phau te. Ahao ihi tauvam? Abol thei ihi tauvam, anei ihi tauvam? Achaina langa chun ivet le Pakai in, keima kot a kakiu, kot punga kadingin kot kakiu e ati chu na. London a mi pakhat in Pakai Jesu cross a akikhaina ho lim asemin lampam a atah in, mun khat a chun ipi ti kit tam iti ahile, Jesu kot phunga dinga kot akiuna ho lim atah in ahile, adem nom ho chun news a, na Pakai Jesu lim jih jong, akot a jong khu atuhna jong umlou, ahonna ding jong, a handle jong imacha umlou, na jou jou ahi bou e, tin angoh uvin. Aman jong ajingin newspaper a adonbutna a chun, kot honna hi asung langa um ahi na. Pakai in kot akiu ahi apolanga, ama vang ahong ding chu nang le kei ihi, ijeh inem itile ahonna ding chu a handle asung langa um ahi. Kahaosai nati. Ahinla mi vaicha nahi. Laodicea sunga bank system nanei e. Sum le pai naveipung e, sana dangka nakhol e. Ahinla Pakai nangailutna pa vang chu adai tai. Nangailut masatna lha tai, Ephesi houbung koma na. Jesu na it a, hilonga kap a jan khovah a Pathen nabotna pa chu hoiya um hitam? Jesun, I like that. Hiche chu ahi ken kadei na. An ngol a jingkah a nahung taona ho, mitlhi le nap ulsa puma Pakai nabot a mission a dinga nalungthim pumpi a nakipehna hiche pa chu ahi ken kadei. Nang in le lou thupipi ho, gampam a in len len ho, sum le pai tampi, credit card ahilou ahile jat chom chom a bank a nakoi ho chu ahipoi. Jesu in, aman adei ho vang chu ahile, nang toh an neh khom ding, nang toh lhat khom ding, nang toh kipol khom ding chu ahin ahi. Anina a, hiche Laodicea khu a chun textile revolution ana lhung in, ponthan factory ana nei uvin Laodicea te in. Kelcha avom, kelngoi avom, amul a kona kisem, patvom, nelkai hoi a hoi hi ana sem thei uvin. Hiche chu tampi tah production abol uvin ahi ahile, leng le lal ho bou in anei jou thil chu milham hon jong anei thei tauvin. Sil le chen hoi tah tah anei tauvin, kilom tah tah in, houbung mi ho jong, houin a hung kikhom ho jong chu, leng le lal ho dress tabang anei thei tauvin. Houin sunga lhagao a halna le Pathen vahchoina le Pathen houkhomna sangin kei sangkhol, kei dress, kei ponve, kei nihchen, kei ponchen, hiche hi aman hijat ahi, ahoijo ahi, janhi a kisempa ahi, khulang design a kisem ahi, Corinth design a kisem ahi, Egypt design a kisem ahi, ti ho chu houin sunga thu le la ahitan. O, Pakai ngailutna ho ahitapon na. Jesu itna thu ahitapon, Pathen mi lungsetna vahchoi la ho ahitapon, kei sangkhol, kei ponchen, aman tamjo, nanga sanga keiya man tamjo, nanga sanga keiya hoijo, nanga Vishal a nachoh ahile, ken Zudio a kachoh ahi na, ken JP Selection a kachoh ahi. Sil le chen ase ahipon. Ahinla Laodicea houbung mun a chun, akihouna ho le, a conversation u le, akitetna ho le, akiphatsahna ho le, akihoisahna ho chu sil le chen, Pathen thu sangin ahung hitan. Pathen thu sanga loupi jo a igel phot phot chu nang le kei a dinga milim ahi na. Jesu sanga igel khoh jo, sun le jan a imutpi theilou igel khoh jo, ikam a pot tam jo, hiche ho chu nang le kei a dinga jong milim hithei ahi. Hijeh chun Exodus bung 20 na ipi asei em tile, kei tailou Pathen dang semthu nanei lou ding ahi. Sem jong nasem lou ding ahi. Athumna a, Laodicea houbung a chun ipi ana ti em iti ahile, Laodicea kho a hin, khatna a banking system, nina a chun ipi em iti ahile textile revolution na, pon semna factory ana um in, athumna a chun medical advancement, lou le ai langin chihna thepna medical nasatah mai in advance ana hiuvin. Tuni chan gei in jong Greco Romans itiu, Greek te paochang bou hi tuchan a iman u ahin na. Hichu ipi em iti ahile, chapang chu Greek ten paidon atiu ahin. Hiche a kona chu pediatric na, paidon, pediatric, chapang ve ho doctor khu, paidon chu Greek pao a chapang tina ahi chu na. Chujou teng le gynae kiti chu women, numei. Gynae, gynae tiu chu la na, numei kive ho. Greek pao a gynae kiti chu numei tina ahi chu. Hiche a kona chu thuchang pot ahin. Cardia iti le heart, lungthim, ilungchang hi cardia kiti ahin Greek pao a. Tua cardiologist iti le heart lang ve ho ahi chu la na le. Hiche jou teng le pathology iti teng le natna, ahilou le thisan lang disease ho study lekha sim ho ahin. Chujou teng le derm iti ahile vun, Greek pao a vun tina ahin, dermatology iti le vun ve ho na, ahilou le ti chunga natna jat chom chom um ho, i vun a natna ho chu dermatologist ho kivetsah in. Neuro iti le thajung lang na. Greek pao a chu thajung chu neuro kiti ahi. Hiche ho jouse chu hoiya kona nang kon doh em iti le, Greek te phat laiya chu, hilai mun a Laodicea mun a chu medical hospital, medical advancement ana um a, hiche lai mun a chu lou le ai ana semdoh uva, mit ho jong hi surgery ana bol uva, hiche lai phat a chu operation bol ding ho chu athahat hat, adam thei thei ho chu ana mat uva, operation abol ding ho chu namphu a ana tuhsah u, ajeh chu anesthesia ana umlou na. Mi imut milsahna ahilou ahile, morphine ho ipi ho ana umlou ahi jeh a chu, anesthesia ana umlou jeh a chu, operation kibol ho chu thagum a ana bol jiu ahi. Laodicea mun a chun ipi ti em iti ahile, hiche mitlai kang itiu, cataract ho jeng jong hi ana suhdam thei dan u ta chu. Lou le ai kidang tah khat anei uva, hiche lou chu asunkhum uva, operation ana bol thei dan u ahi. Hijeh chun amahon jong kidang asah val behseh jeh u chun, houbung mi nungah gollhang ho chun lou le ai ahin jil uva, Greek hung them uva, doctor hung hi uva, mi mit ho operation ahin bol thei teng ule, o, Pakai Jesun John bung 9 a, sun ahi pet cha hi eisolpa na itoh diu ve ta. Koiman na atoh theilouna muthim hung lhung ding hitahi. Jesun mitchopa koma bon ala in amit anu in, chen lang Siloam a gakisop tan. Bartimaeus mitchopa chun, O David chapa, neilungset in, David chapa, neilungset in, tile mipi hon, thip in, thip in, atile aman ahapen cheh in, Vo David chapa, have mercy on me, neilungset in, neilungset in. Pakai Jesu akeh in Bartimaeus koma, i nalo leng nalung ham, tile, Pakai, kho kamu nom e. Jesun athampeh in kho amu tan ahi. Hiche thusim ho chu jingkah akikhop teng uleh, Pathen ni akikhop teng uleh, nilhah a taona aneikhom teng uleh, Jesun mitcho ho asuhdam thu ho, Pathen thu asei uva. I Pakai u chu leng ho leng, Pakai ho Pakai. Pathen thilbol thei ahina chu mitcho ho asuhdam a, elbai ho lam ajotsah a, mithi ho akaithou a, gilkel ho neh le chah apeh a, huipi kinong ho phothip a, i Pau Pathen chu Kaisar ahipoi, i Pau Pathen chu Domitian ahipoi, Kaisar Augustus ahipoi. Kaisar Augustus athitai, Julius Caesar athitai, Nero athitai, Domitian athitai, Vespasian athitai. Pathen ahipouve, eiho Pathen vang tonsot a hing jing. Tuni chan jenga jong ana damlou i taopi ahile mitcho hon kho amu thei ahi ti chu amaho tahsan ahi. Ahinla, Laodicea mun a chun nungah gollhang ho, khangthah phabep khat ho loi chun, hilai medical student ahung hitauvin. Amaho loi in lou le ai mangcha a, mi mit a nuva operation ahin bol thei phat u chun, Pathen thil kidang bol theina ho, miracle ho, thil kidang tahtah bol theina ho chu atahsan tapouvin ahi. Jesu in mit kho amusah ho chu amahon tahsan. Jesun mi mitcho kho amusah le, keihon jong lou mangcha in mitcho ho kho kamusah thei u ahi. Hung che che nalai le, mithi jong kan kaithou thei u ahi. Hung che che nalai le, keihon jong elbai ho lou kan peh uva hung dam thei ahi, ti chu nungah gollhang tamtah Laodicea houbunga Jesu thilbol theina, Pathen thu tahsan talou ahung um tauvin. Hijeh chun Pakai Jesun, vo Laodicea houbung ho, nasung uva Jesu thilbol theina, Pathen mi ngailutna, Pathen mi hepina, leng ho leng, Pakai ho Pakai umpina chu napampai tauve. Ol ol in nanot tauve na. Hausatna ho le, letna ho le, tilai a, nelou chalou gilkel dangchah a Christian ho, nei jouse kikhop khom a, neh khom, don khom a, avaicha hahsa genthei ho kithopina ho, hiche lhagao, alungdong lengvai ho panpina ho, nelou chalou meithai chaga kithopina ho chu nadon pha tapouve. Ijeh inem itile kahausa tai nati uve. Ijeh inem itile sum nanei tauve. Tuhin, ana damlou dingin nataopi nom tapouve. Ijeh inem itile lou nanei tauve. Hijeh chun Pathen nadon nom tapouvin, Pathen nanungsun tauve. Hijeh a chu lhagao a mitcho nahiuve. Laodicea mun a hin thil kidang khat um kit chu ipi ham iti ahile, akho chu banga nop vang chun Laodicea hi, akho uva hin tui don ding tui theng hi umlou ahi jeh chun, kilometer 10 tobang vel hin songa pat in voh-an kong tobang asem uvin. Hilai a chun tui theng tah, tuisam, kilometer 10 vel a khonah lang uva, mol a pat in ala uvin, akho chan u chu tui alalut uvin. Hilai pat Moirang chan ho vel hiding dan ahin. Ahilouleh Thangting mol a pat tobang hiding ahin. Hiche tui dap agalahna mun u chu mol a pat a kila ahi jeh chun tui theng, tui dap ahin. Tui adap ahin. Ahinla hiche tui chu ahung lonsuh, ahung lonsuh ahile, Laodicea chu mun nem ahin, twikhanglen pang ahi jeh chun, hilai mun ahung lhun teng le chun tui chu asa jong hilou, adap jong hilou. Hiche bouseh chu hilouvin, hiche tui chu songa kisem a, konga kona hung ahi jeh chun, tui chu ahung lon, ahung lon a, Laodicea khopi ahung lhun teng le, mineral jat chom chom song ho a kona ahilouleh, lampa ahung na a kona ahin lah pa ho jal chun, atui chu idon teng le, ikam a hi me-el chi kihisah a, chini kihisah a, kinekha tobanga, ikam a tui talou. Alum petput jeh a chu ilohsuh. Ikam a igadon kha lou, tui setdoh ding bouseh ilungthim a um na. Pakai Jesun hiche tui tobang nahiuve. Nakhona uva tui don dinga nakilah tobang nahiuve na. Hijeh chun mi haosa hon ilo tam tile, hiche tui chu alauvin, tanki lentah tah kisem un lai chun akhol uvin, filter abol uvin, chujou teng le adon u ahin. Ahinla Pakai in Laodicea te koma, vo Laodicea houbung mite ho, lum la nalum pouvin, sa la nasa pouvin, dap la nadap pouvin, na Christian hinkho hi lum hiu hiu Christian, atuina um talou, a-alna um talou, Jesu ngaina, Pathen thu khosahna, Pathen thu holna, Pathen natohna, imacha nalungsung uva ngailutna um talou. Hijeh chun, natwi lah u, kama nadon teng uleh, setdoh ding nanop tobang uva, kakama kona kakhondoh ding koncha nahitai. Tuni in kangailut Bijang houbung mite ho koma, athah beh in kingaito kit u hite. Ajole, haosatna ho, chihna thepna ho, boltheina ho, inei ho jouse hi Pakai toh kigamlatna ahi kha ahile, tuni lha in Pakai koma, Pakai, nei ngaidam in. Pakai nang nadei vang chu o, kot hon ding ahi. Iham tia Pakai, nang chu asunga kahou diu, kahou insung uva, alaitah a um ding chu kaning not uva, apolanga kakoi kha u ahile, tuni in nei ngaidam. Lungset tah in nei ngaidam un Pakai. Kalungkot kahong e, kahou in kot kahong uve Pakai. Revival ahung lhun theina dinga chu Pakai, kalungkot u hong katin. Nangma hung lut in Pakai. Nangma leng hung hi in. Nangma natouna mun a hung tou in Pakai. Nangma hou dinga hung khom kahiuve. Leiset letna, lalna, chihna, thepna, haosatna, boltheina, hiche ho jouse chu Pakai, abonin pampai in, nang alaiya hung in tin, tuni lha in tao diu kanom in ahi. Ibonchan imit sing u hitin. Itouna mun chet uva imit sing u hitin. Koiman koima velouvin. Pakai Jesun Laodicea houbung koma, kahou e nati, ahi nai. Kabol thei e kahei, damna kahei nati, ahi nai. Sil le chen hoi tahtah kanei e nati, ahi nai, ahinla, keiman lhagao a kavet teng le, o, mi vaicha nahi, mitcho nahi, sagoh keu nahi, lungset umtah nahi. Na Christian hinkho hi kave in, twi lah tobang uvin, kakama kamom in setdoh ding kona kakoi nahitai. Laodicea houbung, kathisan a kalhatsah ho, ven, keima kot a kadingin nahouin kot u kakiu e. Nalungkot kakiu e, kot nahon ding ham? Nahon ahile kahung sunglhah ding ahi. Nangma toh an kajon khom ding ahi. Nangma toh ikipol khom ding ahi. Amavang nahon loule, mi vangse, mi vaicha, mi khoto um, lungset um nahi ding ahi. Tuni hin kasopite ho, kigel u hite. Kangailut Bijang houbung mite ho, malai halna ho, malai Pathen Lhagao in eivilna ho, nangaichat lou u ham, nalhangai lou u ham? O, ECA gamsunga dinga Pathen in avil pen houbung, Pathen in angailut mama houbung, Pathen natohna lam jouse a vetton le pachat um houbung, tuni in lum heuheu a Christian ihi diu kanom pon ahi. Lum heuheu Christian, dap la dap lou, sa la sa lou, Pakai in kakhondoh ding kon ahi. Eiti kha diu vem tuni hin? Lungset tah in kigel phau te. Tuni in imit u isin lai un, Pakai, nei ngaidam in. Ka houbung uva revival alhun thei louna kei jeh ahi. Pakai, nang sanga ka ngailut joh, o ka chate, nang sanga ka gelkhoh joh ka nei ka gou, nang sanga ka gelkhoh joh thil tamtah ho hi Pakai, tuni in nei ngaidam in Pakai. Nang Jesu akhatna a, nangma alai a, nanga dingin kot ka hong e Pakai, nanga dingin kot ka hong e. Hung lut in Jesu, ka lung sunga, ka insunga, ka houbung sunga, nangma akhatna hung hi in tia. Koi ham tunia minu mipa, nungah gollhang koi ham, adingdoh a Pakai Jesu tunin akhatnan koi tange ti ding Bijang ka ngailut houbung mite ho. Lungset tah in natouna mun uva kon hung dingdoh. Pakai Jesu akhatnan koi tange. Revival ka houbung sunga lhunlutna dingin keiman akhatna in ka pang nom e ti koi ham sei nom a. Koi ham Pakai masanga, Pakai keima tuni in ka khosung uva revival lhunna dingin, Pakai kei jeh ahile nei ngaidam in. Pakai, revival hin sol in tin. Revival lhunna ding le Pathen in ka houbung u, Pathen in i houbung u avil kitna dinga, tuni a athah beh a Pakai bon ding le Pakai, nanga dingin kot kahong e, hung lut in tia Pathen koma avel a commitment, avel a kipedoh kit ding le avel a Pakai bel kit ding le masang sanga taona lam hihen lang, masang sanga Pathen ngaisahna le khohsahna nei jo dinga koi ham tuni lha a avel a Pakai anga kilhandoh nom a, lungset tah in i touna mun uva konin ding u hite. Kan taopeh diu ahi, i taokhom diu ahi. Pakai, revival aum lou le Pakai, ka hinna la jeng tan ti ding koi ham? O Pakai, Bijang kho hi Pakai, Bijang houbung hi Pakai, nei panpi lou le maban Pakai che da tauvinge. Mose in Pakai, nei lhonpi lou ding le Pakai, maban ka che lou diu ahitai. Canaan gam jong chuti tante, Jordan vajung jong chuti tante. Na lhagao a nei lhonpi lou ding le hilai a hi Pakai thi den tauvinge tia Mose in Pakai koma tao bangin tunin Pakai, houin project ka nei uve. Thil tamtah bol be ding ka nei uve Pakai. Ahinla na lhagao a nei vil uva, Jesu alai a na pan a, Jesu nangma lamkaina ahi lou ding ahile Pakai tuni hin ka hinna la jeng tan tia Pakai masanga kilhan a, revival a dinga, houbung a dinga kap a, revival a dinga Pakai anga kipedoh ding lungset tah in i touna mun uva konin ding u hite. Hallelujah. Hallelujah. Pathen loupina chang hen. Pathen vahchoi in um hen. Revival i khosung uva lhung ding ahi. Pathen in eihoupi diu ahi. Pathen in i houbung a umpi ding ahi. Pathen in phattheina boh hen. Na mimal hina a Pakai kengbul a tu jinga Mary banga Pakai na lha ponge. Jacob in, o, phattheina nei boh lou le ka lha lou ding nahi. Khovah hen lang, nisa soh hen lang, nisa lhum kit jongle, o, phattheina nei boh lou le ka lha lou ding nahi ti bangin, revival nei peh lou le Pakai Bijang a hi, Bijang ECA houbung a hi Pakai revival nei peh lou le Pakai, maban kal ka son thei lou diu ahi. Revival nei solpeh uvin. Halna nei solpeh uvin. Lhagao a nei thah pol kit uvin. Pakai tuni lha in ka sopite ho, mi hiti jat in na angsunga Pakai athah beh a ka lhinlelna ho phongdoh a, Pakai nangin nei houpi lou le, nangin nei umpi lou le, nangma alai a na hung um lou le, revival lhung thei ponte Pakai. Houin hoitah sadoh nauvinge. Mi jouse ave dingin jong hung nante. Asunga thilpha tamtah jong koi nauvinge. Ahinla, Jesu nang alai a na um lou le, Laodicea houbung banga, keima kot kha bula ka dingin kot ka kiu e nati ding hi Pakai. Nei ngaidam un Pakai, nei ngaidam un. Nang kot kiu ding hilou Pakai. Nang asunga, a pulpit a nang ding ding. A pastor nang nahi ding ahi Pakai. A kelngoipu nang nahi ding ahi Pakai. Nang ka lengpau, ka huhhingpu Pakai nang nahi. Ka Pathen u nang ka hou ahi Pakai tuni hin. Lungset tah in Pakai. Kihol lhinlel jeh. Kei hatlou jeh. Kei lhahsam jeh. Ka sopinu, ka sopipa, ka sopi deitah te ho. Khat penpen Pakai keiho jeh ahile. Lungset tah in nei ngaidam un lang. Ka insung uva nang akhatna a koi a. Ka hinkhoa nang athupi pen a koi a. Ka houbung sung uva nang Pakai alai a hung ding dingin. Tuni hin ka taovun ahi. Lungset tah in Pakai nei houpi uvin lang. Athah beh in revival in. Bijang ECA houbung hin nei hung vil kit un tin Pakai ka taovun ahi. Loupina le vahchoina ho jouse nang kan pe. Pakai Jesu minin ka taovin ahi. Amen. Tao tele, kipah e. Kipa um e, Pathen thu mantam tah, Pathen thu ngaitah ina ngailha tauve. Tuhin i program u akichaina lampanga ana lut ta hitiuvin, houbung mipi ibonchauvin,